Tere! Alustame Arkovara kinnisvara büroo videosarjaga, kus me tutvustame meie maaklereid ja maaklerite tööd. Meie esimene külaline on Josh. Ja äkki sa räägid mõne sõnaga endast? Räägin. Tere kõikidele! Minu nimi on täisnimi tegelikult. On Joshua James Viinales. Ja võibolla sa küsid, miks mul on nii imelik ja pikk nimi. Joshua James on natuke räägib selle kohta, et ma olen tegelikult mitte võibolla Eestis sündinud. Minu vanemad on, üks on, isa on Kanadast, ema on Usast ja ma olen seal sündinud. Ja Viinales, sellepärast, et minu vanaisa oli eestlane ja tema ilmselt on ka üks suur põhjus, miks ma täna siin olen üldse. Nii et tervitan koduseid. Aga me oleme täna siin selleks, et rääkida maakleri tööst ja rääkida sellest, et mida see tööendus kujutab ja natukene tutvustada seda valdkonda ka. Ole hea, räägi mulle, miks sa hakkasid üldse maakleriks? See on üli hea küsimus ja tegelikult on nii, nii palju kui ma eestlastest olen aru saanud selle 23 aasta jooksul, kui ma siin elanud olen, on see, et eestlastele väga meeldib selline kodutunne, selline kodufiil. Ja eestlased tihti ei lase väga palju inimesi oma kodudesse või see on selline püha paik nende jaoks, kus nad tahavadki olla ja tahavad rahulikult võtta ja olla nemad ise. Ja see on selline, eestlase kodu on selline müstiline olend olnud minu jaoks. Ja nüüd maakleri töö raames ma saan lõpuks minna ja luurata, milline see eestlane päriselt siis on. Ja näha tegelikult inimeste elusid ja see on nii lahe, sest inimese kodu ütleb nii palju tema kohta. Ja sellepärast inimesed tegelikult ju otsivad enda uusi kodusid, et nende elus on võibolla mingi uus peatükk. Ja nad tahavad midagi muuta enda juures või midagi uut avastada. Ja tegelikult on nii lahe, et ma saan olla inimestel abiks sellel teekonnal, aidata neil otsida, aidata neil müüa ja see on nii lahe. Ja makstakse inimeste kodudes luuramisest, nii et see on ainult tore, see on ainult hea. See on väga hea punkt selle juures. ma olen see laps, kes väiksena oma naabruskonnas käis väga palju varemetes ringi kondamas, nii et mul on eluaeg olnud selline seiklusimu, selline ringi vaatamise uudisimu olnud, nii et see on väga-väga lahe töö. Kaua sa oled maakleri tööd teinud ja mis on olnud sinu selle ajal kõige suuremad õppetunnid? Mina olen olnud maakler nüüd 6 kuud, natuke peale isegi. See on see, et kui sa oled alla 18, siis sa ütled, et ma olen 16 ja 4 kuud. Et see on veits selline piinlik, aga tegelikult jah. Nii et 6 kuud ja mõned päevad. Ja ma arvan, et selle aja jooksul ma olen õppinud päris palju. Aga üks suurimaid õppetunde, mis ma kohe alguses teadsin, et ma tahan võtta endale, üks suurimaid õppetunde, mis ma alguses kohe sain, on see, et julge olla võhik, julge olla alustaja. Ja ma teadsin, et ma lihtsalt pean seda tegema, sest et muidu ma lihtsalt poseerin mingisuguse super suure enesikindusega, mida tegelikult mul ei ole. Ma tegelikult maaklerina alustasin 6 kuud tagasi ja umbes 7 kuud tagasi ma mõtlesin esimest korda, et nagu kes see maakler umbes on. Et selles mõttes see on väga, väga värske minu jaoks ja minust ongi hästi tore olnud see, et okei, ma olengi enda jaoks teadustanud selle, et see ongi väga uus ala minu jaoks, väga võõras. Aga nüüd nagu selle 6 kuu jooksul juba on olnud toimunud nagu metsik areng ja ma tean palju parem, palju rohkem asju, kui ma enne teadsin, nii et see on väga tore olnud. Aga jah, see põhiline õppetund ongi see, et julge olla võhik ja julge küsida küsimusi. Et see on ka nagu suur osa sellest, et teised sinu ümber on nõus sind aitama. Ainult siis, kui sa väljendad seda, et sa vajad abi. Nii et see, ma ei tea, kas see kõlab loogiliselt. No mulle kõlas. Okei. Kui sa ütled, et see on olnud selline suur õppimise aeg, siis kas midagi on selles ajas olnud sulle ka raske? Mida sa nüüd nagu selle alustumise perioodi kohta saad öelda? Jaa, on küll olnud raskusi, aga kuidagi sellega seoses tavaliselt
on elus läinud nii, et kuidagi kõik asjad tulevad hästi kergelt. Ma ei ole tundnud väga palju mingid raskusi koolimates. Alati kuidagi kõik nagu sujub ja kõik toimib täpselt nii nagu toimib. Võib-olla alati mitte kõige paremini, aga kõik lõpuks nagu laabub ja kõik saab tehtud. Aga selle tööga ei olnud nii. Et tegelikult alguses oli päris raske. Et kuidagi, aga seda on lahe kuidagi oma minevikuga võrrelda, et asjad, millega mul on olnud raskusi, mis ei ole tulnud kergelt ja need asjad, millega peab vaeva nägema, need on need kõige asjad, mis mul kõige rohkem praegu meeldivad. Mm-hmm. Et kui võttagi näiteks trummide mängimine, mida ma armastan teha ja mulle hullult meeldib muusikat teha, aga usu või mitte, ma olen harjutanud trumme päris palju ja pidanud väga palju vaeva nägema sellega ja veetmagi tunde, olnud frustreerunud trummide peale ja aga noh, see on nüüd nagu kand vilja ja see mulle meeldib ja samamoodi ka suhtes oma abikaasaga, see ei ole alati hullult kerge ja lilleline, aga tänu nendele rasketele aegadele on tegelikult see, mis praegu on, on võimalik ainult tänu nendele rasketele aegadele. Mm-hmm. Nii et jah, mul on olnud raskusi, aga samas ma tean, et kui kuskil on mingi hõõrdumine, siis see alati lõpeb sellega, et mulle hullult meeldib see valdkond või mulle hullult meeldib see inimene, minu abikaasa, Tere Anett. Ja see on lihtsalt loomulik osa sellest, et see peabki olema natuke raske, aga lõpuks see vili, mis sealt sünnib, on väga nabitav. No väga ilus, väga ilus vastus. Kui sa nüüd selle poole aasta peale mõtled tagasi, kas on mingi asi, mille ühes on eriliselt uhke oled, mida sa saavutanud oled? Ma ei tea, kas ma tohiks olla väga uhke sellele, aga minu esimene tehing toimus nii, et ma samal ajal suusatasin Gruusias, kui minu eestiks teine maakler läks notarisse minu esimese objektiga. Et ma olin nagu uhke meie Eesti ühiskonna üle, et me oleme nii nagu lahedal tasemel, et me saame nagu kaugelt igast asju teha. Aga samas ma tundsin veits piinlikust sellepärast, et ma olin nii kaugel ja tegelikult ma õudselt oleks tahtnud olla oma klientide jaoks olemas seal. Aga ma olen olnud uhke selle üle, et ma olen kuidagi võtnud seda aega ja õppinud sellest midagi. Ja ma olen kuidagi olnud hästi proaktiivne selles, et ollagi parem mina selles valdkonnas ja tegelikult kui sa ei ole nagu proaktiivne mingis asjas ja sa ei nagu jahi seda, siis sa ei saa paremaks saada mingis asjas, et see lihtsalt, no nagu enne ma ütlesin, et need raskused on kuidagi õpetavad ja selleks, et ollagi hea, sa pead olema proaktiivne kuidagi jahtima seda minema selle järgi. Noorematel põlvkondadel on kompeks seada mingisugused pikemaajalised eesmärgid. Ja vaadata nagu tulevikku ja teha endale mingisugused sellised milestone'id, et mida ma tahan saavutada, kuhu ma tahan jõuda, kes ma tahan olla ühel hetkel. Kas sul on eesmärgid, mida sa tahad saavutada ja mida sa tahaksid maakleritöös saavutada? Me enne rääksime toidust ka natuke. Ja mul meenub, või noh, kuidagi kinnisvara töö tuletab mulle meelde sellist, või tegelikult ongi kliendi teeninduse töö. Ja mina tahaks, et kõik inimesed, kes minuga tööd teevad, kes minuga koos oma korterit või maja või maad tahavad müüa, või kes tänu minule leiavad oma unistuste kodu, ma tahan, et nad tunneksid, et nad samal ajal istuksid sellises Michelini tärniga restoranis ja et nad kogeksid sellist teenindust, mida nad ei ole kunagi varem kogenud selles valdkonnas. Ja tegelikult see ongi minu eesmärk pakkuda inimestele sellist kliendi teenindust, mida pole sellest töös varem nähtud. Ja ma arvan, et see teeb inimesi õnnelikuks. Kindlasti. Yes. Millised isiku omadused peaksid maaklerile olema? Mis sa arvad? Sa oled küll väga vähe seda tööd teinud. Aga sa näed kõrvalt häid kolleege, kes on olnud juba 15 ja 18 aastat selles valdkonnas. Ja puudutad nega kokku ja sul on kindlasti tekinud mingi oma arusaam sellest, millised peaksid need olema need kõige olulisemad kriteeriumid? Jah.
Nii palju, kui ma ise olen õppinud selle lühikese aja jooksul, on see, et kindlasti kes iganes maakleriks tahab hakata või kes on juba, kindlasti peab olema väga järjepidev inimene. Et maakleritööst tihti on see olukord, kus sa tahad inimese jaoks parimat, aga ta selles hetkes ei saa aru sellest. Ja siis on vaja lihtsalt kuidagi olla järjepidev selles, et sa aitad inimest ja et sa tahad tema jaoks parimat. Ja siis ta võibolla hakkab see. Ma ei tea ühtegi edukat inimest, kellel puuduks müügioskus. Mm-hmm. Nii kindlasti inimene peab oska müüa asju ja müüa enda teenust. Ja ka kui ta esindab mingit klienti, siis ta peab oskama ostukliendile müüa selle müügikliendi toodet, ehk siis objektiv. Mis sulle kõige rohkem Arko Varas meeldib? Arko Varas. Mulle meeldib Arko Vara puhul see, et see firma tegelikult, see ei ole lihtsalt mingisugune firma, et paneme kiiresti midagi püsti selleks, et saaksime teenida raha või kuidagi lihtsalt teha äri. Et selle Arko Vara kuidagi taga on mingisugune rohkem nagu väärtusi, kui muidu ma olen erinevatel firmadel ja mulle väga meeldivad need väärtused langevad ka minu väärtustega kokku ja see tekitab sellise perekondliku tunde, et sa kuidagi oled nagu ühe missiooni kallal töötamas. Ja see, kellega sa koos oled sellel missioonil, on ka tegelikult väga tähtis ja inimesed, kes Arko Varas on väga kalliks saanud mulle ja inimesed on väga toredad. Kaasa arvad, et sina aegi. nii et jah, ma arvan, et see missioon ja see, kellega sellel missioonil olla, on väga oluline. Ja mulle Arko Vara puhul meeldivad need asjad. Mm-hmm. Aitäh sulle! Palun! Oli väga Palun. Tore vestlus. Mm-hmm. Ma loodan, et kõik, kes tahavad rohkem teada Vaakleri tööst, püsivad lainel. Aitäh Joshile sissejuhatuse eest ja uued videod peagi tulemas! Never.